Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar bídiyo bicí zoruri bídiyo, hás gorí zaráttu néki nakor mazé bará gustó, tarálla bóli bicí zoruri bídiyo. Tóile báiyain, onorá bídiyo furu sabskraibólla kucíc goríba, zodi faródde óile areggúa báiyore hámaha cíyar gorí diba, onor cíyaror zoriya areggúa báiye zeéne faida fafan. Tóile lamba hotá nohói cúru gorír. Onorá boóut zone sinóde tákibou, gas iínoré, ibáre de asé añára age nakfúl gas bóli hoitám, hás gorí e nakfúl gas ibár fataré ar de asé gasór bíriyoré loiyoré de asé, átor tallar mazé loiyoré engorí hoñcoçi rocoré zodi añáráttu zeçé néki nakor mazé bará gustó aiyé, héçe zodi añára engorí sibiyoré nakor fóñçar mazé zodi añára ekthana zodi 7 din bebár gorídde óile, incáalla, incáalla, yá uggúar nakor bará gustó homi zaibogói. Ar zaráttu néki héndila dat bicó de asé, zaráttu néki dat bicó, ítara de asé, dator mazé, dator cére héndila date fuke hoñrok dat bicók. Ítara zodi dator cére zodi gólaiyoré dedde óile fúlor loiyoré dator de asé bicó homi zaibogói, fuke hoñraniyo homi zaibogói. Añár bídiyo zodi bála laiggé de óile areggúa báiyor hañsé hámaha onorá cíyar gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi.